Nyabeta. Eh, aye bono ndebuty Jesus tokomanya ng'a nkwabogoria ebuku, nagenda ekanisa, tinchieti, aye egento giachete moiso onde igaa getarakora nonye ewiki, otakong'a engaki nkomanye baba, otakong'a amatuko nkomanye, aye ning'o, ng'ai orwete, ng'aki ora, nki giakoretete, onya kombinyia onya gonkoroga, otagotiga gaki, tiga tinkwana eng'ana gaki mpaka. Otagotiga ase engencho ng'a nisigete omoika ore ime, tinkwana eng'ana embe, nki oroche gekonya gokobinyia binyia okonya konya kokobinyia binyia okonya kondusia chikwerende chi chintutura ase chikirete eh? Kemunto, nakoboria ebuku nere ime abwo, beka ebag eye nse torosie ebuku nero, ebuku ne inki okobwaterera? Beka nse torosie ebuku nero. Gaki tiga konyegeria omoika, tiga gokuna omoika. Chibesa chiane ntagete, chibesa chiane ntagete. Nki ogonkunera? Mama! Inche gocha ngotebie. Inki ogonkunera? Beka ebagi eyio inse. Igo ne Beka ebagi, kemunto chibesa chiane ntagete. Bwatoka ebagi eye, otete mbeke ebagi inse torwane? Ote gose nyire nyomba? Beka ande onsi, chibesa chiane ntagete. Torwane? Kemunto ngokwa kande, Torwane? orore ching'erang'eni. Okay, tiga ndarakobua. Orore eng'erang'eni. Tokorwana, nkokobua, nki okong'a? Chibesa chiane okong'a. Yaani torwane nkobua nkoe chibesa chiago inche ng'ai nkorusia? Enakobua buna zawadi ki okong'a nkobua esegi eye? Eye omanyete ni Iran na Iraq, nkobua esegi eye nki okong'a? Inche na nimbwate idea, tiga tobet, tinteti segi etari goakanwa, nonya nokorora iga aria ase bagochiesa ng'a egento keria gekorokwa keria kia gia etibi, wrestling, goika ebe omo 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 omobui, na omobui goika ngokorare ki? Ngoakanwa are. Bono iga ntagete totware live wrestling ase omobui akore ki? Akoegwa. Beka ekiara. Inche tindi gokora bikori ebi, ngokwaka ndete egere nkorute gochia amatoke moino aria. Beka ekiara. Gokora bo chingobu, chibesa chiane oirete naende ngontebia ore nko. Beka chiribu ibere nse torwane. Beka chiribu ibere. Onyore bonus igoro. Beka chiribu ibere nse torwane. Eh? Yaani, yaani mogusua, yaani tanya kogorera eyanga buna eywo ogorete, chibesa bono ntobeire bono gwachire kwagorire eyanga. Inche Ngokwaka ande. Inche, ong'ake inche, lakini nomanyete. Aye, aye. Eh, ko eki bono ki mobisa akoegeretie, ere gagosoa iga, aye gwasoa iga. Nomanyete, tiga gokuna. Mogusu bono nki achia gokora amaate bono? Aye. Hee. Kuna ango nokuna. Kuna, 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 kuna nokuna. Etorusi bono ere. Kuna. Abanto aka kuna. Kuna nokuna. Aye. Aye mama. Kuna. Mobisa Kuna. gagosoa iga, aye ogosoa. Kuna. Kuna. Kuna nokuna. Kokobasera bobe nkobeka Yeso kando ngwate bobe. Ng'ing'ing'ing'ing'a chibesa wewe cheza hapana cheza na mimi wewe. We. Usikogocha ng'ora. Oh, aye nende kabane kanisa yako. Waborire goyaka egekuba. Aye kiwe. Embura eye yatwa, iga ng'ende. Sakini otete chiko gotwera. Yaya, ng'ende morore takwa. Nkoirana chidakika saa hii, saa hii tochichire na forty. Na 40 chinsa ngokwa chinyinge pi sagini na 40 41 42 43 44 45 oiranete tiga goseka sagini tomanye naro Ogoteba okobera abana ba CBC tochi gwachaka kobara ebiago. gose 41 42 nigo ore kobara. Aki sagini igo gwatete ngoteiri okana na Tiga ng'ende 45 ngoirana ande. lakini inche okoirana bwango. Eh sahi sahi. Aki sagini oteraneti bwango Sahi, aki rora sahi. aki rora kare ororo egesa nyasae iga rero tokorwana naye kemaene. Bagosaria bobe, we. Kwanya gwako, nakobori kwanya gwako, kemonto kwanya gwako. Na abasacha tari nabakungu. Kwanya gwako. Na abasacha. Toboga ndiri kwambwatete na mo kemonto kwanya gwako. Na abasacha tari nabakungu. Kemonto. Inche. Ngogotiringa ande. Inki okonya gotamera? Ngogotiringa ande. Bagosaria bobe. Inki rende okonya gosukera? Kemunto, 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 ang'iranie ekobi yane nari aye nero nkwakera enkundi buya. Ii, nkomoaka ande. Kemunto. Gose nomo nomonto oyo, ng'ai bono mwarusia omonto oyo? Inki otarusereti baka ebikoroto otachete inse gokorwa ekanisa? Bono intwe ase nachire iga nde nde nomoika nde nobonyasaye amanyinga aye ase agontara omobere, bagochaka ng'a akombori chibesa. Inche ninkong'are chibesa mogachere? Mo inche nimo nimeke Inki? ki eke akombuni eke? Chibesa chiria chiane agotiga kimambia. Eh? Naki nakoeresa, inche omanyete nachire nyomba, omogondo oyo bwambwatire gese nsundogete getanda aria ndaire, nache ng'a ng'a kemunto. Ebitengo, nki kiabaiseka, nki, nki, nki? Mama kani omosubati oyo ache atige morabe timomaeti. Mokani ache ng'ora. Inche sibidi eyio egong'ichera. Tegerera bono, ira ng'ora na ekanisa okorwa, monto okorwa kanisa tari gopia efu buna ogopia efu igo, kemonto. Kwana gochia Kanisa mbere. ki? Ebuku ntetorere epagi. Bitengo, korategerera. Omanyete omogusu nacha. Maate aria sa iga akare, ebitaratara chigochenchia, nkware kogenda oramobekere nonya na amache are esiarera, omanye koirana gocha bono moteneine igaa motingaine ng'a kemunto, bitengo, nkware korabekere nonya mogusu na oramobekere nonya na amache, na oramoroserie nonya na endagera arare aria. Kemunto ochaire mogusu bobe, tiga naende amaate Tiga gonkwana, tiga obosang'ang'aru, tiga nkwane ritari riane. Baminto. Tiga obosende obwate aye. Bonsi kanche kwansa buna nyoko morara ira amang'ana ng'ora. Oragosikire, oragosikire. Eh, bono moroga iga mo- mokora ite mang'ana nchoki. Mama omwana oyo abwate obosang'ang'aru obobe motangi achiere amang'ana arotire ndang'ichere Omwana erere ane ekanisa okorwa nagoteba. Obase kondo akorwa ekanisa kagontebia ngosang'ang'ara. Tari kanisa achiete bono tiga ngotebie ekeene, kemunto tari kanisa achiete. Bono nindwe ase enkuru bono aye ning'o okombori buna. Tegerera kemunto ira ng'ora bono ngoetanie ore nainche onye nakomenirie oroe ase ebitengo igoro. Ira ngoe inse ng'ora nagotebia ira amang'ana ng'ora, togambe amang'ana ng'ora. Kware komomenia mbuya yare koba tiga naiga amache nakirie emechando yane ero bono. Aye igaa tori kobera pi buna ndoche. Kemunto, ng'o ogotebia? Aye bitengo, nagotebia iga, tegerera, kora iga, turumboka maate aria, rora ebitaratara biria, kaa oyonde amache esabusi, Tobasa koraga mama iga aye. Tobasa koraga mama. Timeti mama omino nanye komorora. Baminto, kemonto, Aye. Aye, nkobang'esa ande bono ase yaikeire, nkobakora ande bono iga, mori gonsika. Nsikengo, turumboka bekere oyonde amache esibi, soa riko iga aria rora ama ekere kere ororo okorosia tobeke mono. Aye aye kuso naki gwataka konyora omong'ina egasi eye? Onchomba, Eh? tiga ngotebie igo omwana ominto. Eh. Omanyete gento nge tokobisa, bono iga oikwerwanerire Kenya ya bono iga ase toikeire, bono iga egento ogokora. Ase eng'encho totagete amang'ana aya agende buya, akerango nyanchama, moakere esimi, erinde erio amanye, na kogenda iga aria ase okogenda, takaga ng'a nebinto bia ogwachete gokora, amanye ng'ai gwacha, moakerango esimi. Lakini amaene, gose abwo noo kwarenge rimaene, omanyete namotebetie kero kende nkwane naye inki, ntakire mwakere ano gwatebire. Moakere esimi. Mbuya.